Hello, sound check. Mapapaga at panapun pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da reng panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala kareng panalangin tamu deng kapasalamatan da ri Mr. and Mrs. Joel and Morena Maniago and family, Rachel, Michael, Paul Marie and Gabriel Marie, Romel Constancio Torno and family, Dominador Filipinas Nakpil and family, Efren Manalo and family, Angelo Cuyugan and family, Rodolfo Gomez and family, June Maribel Gomez and family, Al and Gemma Gopez and family, Allen and Rom Gopez and family, Jesse Ellen Dizon and family, Rowena Perez and family. Para keng kayadwanan da ri Lani Alegria, Rowen Magsino, Mayor Teddy Tumang and family, Doktora Hazel Tumang. Iyabe taya naman pu king panalangin tamu ing kapatad tang masakit, i Renato Kapati. At para kareng kaladwa da ri Elisa Onofre, Maria Torno, Ligaya Alfredo and Alejandra Gomez, Bernardina Quizon, Lolita Pangilinan, Teodosio Loreta Tumang, Elita Gomez, Simeon and Angela Gomez, Loida Gomez, Rodolfo Dalusung, Dominador Apolonia Dizon, Leonora Roberto Gomez. Abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sa kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun din pu, Among. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, umpisan ta no ring atlung pekabanal diling aldo kilub ning pabanua. Iti ya ing Triduo ning Paskua. Pamailasa, kamatayan, pangakutkut, at pangasubli nang mebie ning Ginu. Kaniting misa ning apunan ning Ginu, ing mumunang istasyun ning keyang dalan ning krus, gaganakan taya ing ritung makapauna at pegumpisan ning pamigaganaka king keyang pamagdaun sarili. Pauna ning lugud na kekatamu. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu, iti ya ing kanakung daya a mibubu para kekayu. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Keti taya naman gaganakan ing kautusan ning lugud, mandatum, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. Ing ritu ning pamanus bitis, waga ne ning pamanupad kaniting kautusan ning lugud. Ing Ginu ya mismu, ing babie alimbawa, daptan yu ing depatan ku, ikayu man sukat kong mipapanus bitis, metung at metung, ngana wari, magpakumbaba kayung sumuyu, magmasabal, magmalasakit karing kaparayung tau. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Jesus, tanggapan ta la ring kekatang kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran at pasiknangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, atyu ke keti makatipun ban makisulu king pamangan a sidya ning bugtung mung Anak, ban nang ipakilala ing lugud na kekami. Ipagkalub ne iti kekami, inyang ume neng mate, at inutus na kekaming pagmasusyan mi ya anting bayu at alang anggang sakripisyu. Ipanigapu mi king kaniting Eukaristia, atuklasan mi ing kaganapan na ning lugud at bie. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu sinabi na karing Moises at Aaron karin Ehipto, Ing bulan a iti, yang ituring yung mumunang dili karing bulan ning kekong banua. Sabian yu king kabilugan a bale ning Israel, king 10 aldo ning bulan a iti, ing balang metung karing kekong pamilya, kumayang metung a biserong tupa king keyang kawan. Metung biserong tupa para king pibale-bale. Nung ing pamilya tutu yang malati para gisanan neng kanan, ing pamilyang iti sukat yang makiabe king pamilyang malapit dili king keyang pibale-bale. Agpang king paintulut na ning bilang da ring taung mangan kaniti. Pakibalak yu itang agyu nang kanan ning sikakatau. King pamamili yu king metung a animal, kailangan metung yang animal a alang dungis. Lalaki ya at pabanua pamutua. Malyari yang mayakua iti karing tupa o kaya karing kambing. Sesen yu la reti angga king 14 nang aldo ning bulan. King aldo a ita, ing kabilugan a pamitipun ning bale nang Israel, paten no reti potang ume nang mitakup ing silim. Kuanan ing aliwa king daya ra, at ikaskas yu karing mingatbang amba, at king babo ring pasbul ning bale, a nunu ya mapangan. King benging ita, kanan yu ing karne nang dinerang king api. Kanan yu kambe ning tinape a e pepagalsa, at kambe ring mangapait a gule. Makanyan yeng kanan, makabigkis ko awakan, makasulud kong sandalyas, at magtalantukud. Pamiraplan yeng kanan, metung yang parangal king pamaglagpus king Ginu. King benging ita, lumibut ku king kabilugan a labuad ning Ehipto, at paten ku la ring sablang pangane king labuad ning Ehipto. Maging karing tau, maging karing animal, at ipagpaku ing parusa karing sablang dios ning Ehipto. Aku ing Ginu. Ing daya yang maging palatandanan karing pibale-bale a tutuknangan yu. Potang akit ku ing daya, lagpusan da kayu at akabyusan yu ing mapanyirang salut. Potang parusan ke ing labuad ning Ehipto. Ing aldo iti, Aldo yang e sukat makalingwan, at sukat yeng pagmasusyan, anting fiestang parangal king Ginu. Karing sablang dayi kaybat yu, maging metung yang aldo kapagmasusyan. Iti metung yang kautusan a sukat mipairal kabang kaba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Iting kalis na ning kanwanan, a kekami ngang papanwanan, metung yang pamisulu-sulu king daya nang Kristong Ginu tamu. Nanu ing malyari kung ayampang king Ginu, uling na ning sablang mayap a depat na kanaku, kayang kanakung iyampang alak a manyaman bilang kapasalamatan king binie nang kaligtasan. Panamdaman na ning Ginu nu ing metung karing memalen a mete ya. O Ginu, aku ing kekang talasuyu. Susuyuan da ka antimo ing pamanyuyu na keka ning kanakung Indu, king kamatayan linigtas mu ku. Kekang kanakung idaun a ining kapasalamatan, at ampanganan king kakung panalangin ding kanakung pangaku king Ginu, kanaku lang tuparan king katipunan da ring kekang memalen. King kalis na ning kanwanan, a kekami ngang papanwanan, metung yang pamisulu-sulu, dadayan nang Kristo Ginu tamu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, pablasang ing tinggap ku king Ginu, at binye ku naman kekayu, anti keni, king ing Ginung Jesus, kanita mu ring benging mipanganyaya ya, dinamput yang tinape, at pepasalamatan ne ing Dios, at pemirasu ne, at nganang sinabi, "Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at nganang sinabi, "Ing kalis a iti, ya ing bayung tipan a mipatibayan king kanakung daya. Balang ukdung minum kayu kaniti, daptan yu bilang kapigaganakan kanaku. Uli nita, balang ukdung mangan kayu kaniting tinape at minum kayu kaniting kalis, ipapasyag yu ing kamatayan ning Ginu, angga king keyang panyatang." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Bayung kautusan, kekayu ku lalakwan, mikakalugud kayu, kalupa ning lugud ku kekayu. bayung kautusan, kekayu ku lalakwan, mikakalugud kayu, kalupa ning lugud ku kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bispiras na kanita ning fiesta ning Paskua, at i Jesus balu na king miras na ing oras ning keyang paglako king yatung iti at munta ne king Ibpa. Liguran no kapilan man ding keya keti king yatu, at ngeni liguran na la angga king wakas. Kabang kasulu nong Jesus ding alagad king apunan, ing diablo ikua na nang atanam king pusu nang Judas Iscariote, anak nang Simon, ing pamanganyaya kaya. Balu nang Jesus king ing Ibpa penibala ne ing sabla karing kayang gamat na, at king ya ibat ya king Dios, at ngeni magbalik ne king Dios. Inya meko ya king keyang luklukan, likas ne ing keyang tunika, kinanwa yang tualya, saka ne bebat king keyang awakan. Kaybat mitugtug yang danum king metung a palanggana, saka no pigmulan inos a bitis ding alagad na. Pinulis na la king tualyang makababat king keyang awakan. Miras ya kang Simon Pedro, at iti ngana kaya, "Ginu, ika ing manos karing bitis ku?" I Jesus nganang mekibat kaya, "Ing gagawan ku e mu balu king penandit a iti, dapot bandang tauli, atalastas mu murin." "Kapilan man," nganang Pedro, "e mu malyaring wasan ding bitis ku." I Jesus ngana kaya, "Nung e ra ka wasan a bitis, e ka mikadake kanaku." "Nung makanyan, Ginu," nganang Simon Pedro, "e mu ring bitis ku, nune pati na gamat ku ampon buntuk ku, wasan mu." I Jesus ngana, "Ing mendilu na e ne kailangan wasan, subali karing bitis na, uling malinis ne kabilugan a katawan. Ikayu malinis na kayu, dapot e ikongan." Balu na nung ninu ing manganyaya kaya, inya sinabi na, "Dapot e ikongan malinis na kayu." Inyang awos na no ngan bitis, at pasibayu sinulud ing tunika na, migbalik ya king luklukan na king lamesa. "Aintindian yu ing depatan ku kekayu," nganang sinabi, "Ikayu ausan yu kung Maestro at Ginu, at ustu ing sabian yu, uling aku makanyan ku pin. Nung aku a Ginu at Maestro, inos ku la ring bitis yu, ikayu man, sukat kong mipapanos bitis, metung at metung. Aku, dininan da kayung alimbawa, ban keta, ikayu man, tularan yu ing depatan ku kekayu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu ngeni king homilya. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Nabengi kaybat na ning egana-ganang preparasyun at miyayaliwang ganap king kilub na ning parokya, ining kayabeng seminarista, sasaup kekatamu ngeni, bang kanita pagmasusyan ya ing banal a parminggu, dinwal kami keng adwa. Oneng kabang mipagkwentu, nganang sasabi, "Among," ngana, "1 month na ko mu pu kanyan ne," ngana. Mipaisip ku, "Wa pin," ngaku, "1 month na ku mu, e ku pa makaimpaki, e pa makayadya nge gana-ganang ilipat ku king panibayung parokya." Pero anyang sinabi ne, itang 1 month a ita, metung ing linub king kanakung kaisipan. Pota kayang mako ku, nanu kaya ing legacy-ng lakwan ku? Pota kayang mako ku, what would be my legacy? Kaya pin anyang mipagkwentu keng makanyan, e ke man halus buring pagkwentuan pa e, at ituloy itang kwentung mamako ku. Uling pota ku na ngana nung nanung lakwan ku, e ku balu nung nanung lakwan ku. E ku balu nung nanung lakwan ku, at e ku balu nung atin ku mang lakwan a legacy keti king parokya. Pero sabage, ing importante, aliwa naman ing legacy. Nanu ing importante, alang aliwa, nung ali ing Apung Ginu. Nanding gaganakan ke naman ining mismung ebanghelyu kaniting aldo. Makanini taya naman akit ing mismung kapalyarian king kekatamung ebanghelyu kaniting aldo. It's also about the legacy of our Lord Jesus Christ. At nung lawan yu, kaniting aldo, atin yang aduang likwan ing Ginu tamung Jesucristo kaniting aldong iti. At nanu ing likwan na kaniting aldong iti? Apin ing batas na ning lugud, at ing kakadwa apin ing Eukaristia. Ing batas na ning lugud, at ing batas na ning Eukaristia. Ngeni, makananu tamu akit karening aduang likwan na ning Ginu tamung Jesucristo ining kapagmasusyan kaniting aldong iti? Balu yu pu, simple yan pu ing sabian ning Ginu tang Jesucristo kaniting aldong iti. The Eucharist sums up reng aduang bage, ing lugud ampo pang serbisyu. Uling keng Eukaristia, keni akakit mu nung makananu ing Ginu tamung Jesucristo pepakit na at ing pamiyabe na, nung makananu ing pamagobra ampo pa ing mismung pamaglugud. Sabage, itamung Kapampangan ampo pang Tagalog, atin tamung aus king pamagobra, na ing tantamount na lulugud ka naman. Nanu ing aus ketang obrang ita? O, nanung aus? There's only one word e. Ating one word to sum up itang bageng ita. Istung sinabi me, it captures service, included also ing lugud. O, nanu ya? Aba, Diyos ko. Na? Obra ampo pang lugud. Piyabe me, nanu ing amanung sumaktu ketang bageng ita? Nanu ya? Nanu? That's the right term. The right term is kasuyuan. E ya obra. Uling potang magobra ka, ating kapalit. Potang magobra ka, ating sweldu. Potang magobra ka, maninaya kang miyayaliwang bage-bage. Maninaya kang appreciation, maninaya kang titulu, maninaya kang palakpak, maninaya kang e gana-ganang bage-bage. Pero istung sinabi mung susuyu ka, ta bakit ninung suyuan mu? O, nanganda kayu. Potang susuyu ka, ninung suyuan mu? Na? Ay, adita. Potang susuyu ka, ninung suyuan mu? Ay, e ko susuyu. O, potang susuyu ka, ning suyuan mu? Of course, sabian taya ing Apung Ginu, uling atyu ta king kilub na ning pisamban. But let me tell you, the term suyu is not only applicable inside the church. It is actually in general. O ing kutang, istung sinabi mung suyu, ninung suyuan mu? Na? Ay, Diyos ko. Balu yu nung ninu reng suyuan? Siyempre, reng suyuan mu, reng kaluguran mu. A, di ba? Inya pin anyang mumunang panaun, nanung sabian tamu, potang reng kekayung reng matua. Bayu me akua ing matamis a oo na ning babai. Nanung sabian ning kaya, suyuan me pa ing kanakung anak. Suyuan me pa bang kanita akua me ing gamat na ning kanakung anak. Suyuan me pa mu Bang kanita apakit mu ining bageng iti. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo, ining pawagan na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. A nung nukarin inos na la bitis ring keyang alagad, bang kanita mas lalu neng dinan kabaldugan at e mu kabaldugan, nune bang kanita mas lalu yang mikalaman ing Eukaristia. Papakit na kekatamu nung nanu ing tune kasuyuan. Kaya pin nung lawan yu mu rin king kekatamung ebanghelyu, nganang sinabi, liguran na la. Dimdam ye pu ba ita? Liguran na la at liguran na la angga king wakas at liguran na lang makanyan. Bakit? Makananu ing pamaglugud? Ing pamaglugud, susuyu. Ali mangwenta. Ing lulugud, ali ya maninayang kapalit, i-appreciate de man o ali. Ing susuyu, e ya maninayang titulu. Titulu nung nanu ya man ing pwestu na king kayang obra, nune basta daraptan na mu ing kayang gagawan, uling balu na kaluguran at e na kaluguran, nune pakamalan na la ring kayang mismung suyuan. Kaluguran kung kapatad, lalung-lalu na pu ikatamung atyu keti, ay atyu king kilub na ning pisamban, sana ining kekatamung maging attitude king bie. May we learn na sumuyu. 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 Uling potang mebiasa tamung sinuyu, lawan yu, nanu ing mismung panamdaman potang ing metung a tau susuyu ya? Nanu ing panamdaman ning metung a taung susuyu? Mapagal ya? Ay, kapagal ko. Na? Potang susuyu ya, nanu ing mismung pakiramdam ning metung a taung susuyu? Na? Masaya ya. Ing taung susuyu, masaya ya. Bakit? Uling balu na na potang susuyu ya, kaluguran ing daraptan na, at e na mu kaluguran ing daraptan na, bibie na ing bie na ketang egana-ganang a ita, uling balu na, apin ita ing mamie bie mu rin kaya, at mamie kabaldugan king kayang pamibie-bie. Kaluguran kung kapatad, kaniting aldo nung nukarin kekatayang pagmasusyan iting maulang aldo at inatag ne ning Ginu tamung Jesucristo ining Eukaristia, kekatamu sanang tandanan ing metung a bage, sumuyu. Sumuyu. Uling ing susuyu, manyaman, ing susuyu, maswelu, at ing susuyu, nanung atin? Ali itang atin kang kapalit a bie alang angga. Nune ing susuyu, akakit mu rin na ring aliwang tau, apapasaya tala king kekatamung mapakumbabang daraptan para karela. Sana mabiasa tang sumuyu. Uling potang sinuyu tamu, we can find not only the meaning of ourselves, but we can also find the fulfillment of our life. Uling keni, akit tamu ing kaganapan ning kekatamung bie, at akit taya naman ing kaganapan na ning saya king aliwang tau. Master, now become your servant. I who made the moon and stars will kneel to wash your feet. This is my commandment, to love as I have loved you. Kneel to wash each other's feet, as I have done for you. All the world will know you are my disciples by the love that you offer, the kindness you show. You have heard the voice of God in the words that I have spoken. You beheld heaven's glory and have seen the face of God. I must leave you now, only for a moment. I must go to my Father to make you a home. On the day of my return, I will come to take you with me to the place I have promised, where your joy will have no end. I, your Lord and Master, now become your servant. I who made the moon and stars will kneel to wash your feet. This is my Kakaluguran, mitmung kababan tamung manalangin ngeni para karing kekatang pamangailangan at ding pamangailangan ning mabilug a yatu. At karing balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang Kristiano, mananu na sanang ing lugud da king metung at metung, maging mayayakit yang tanda ning mabie nang pangaatsyung Kristo keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing sablang pari, parati la sanang manatiling tapat king karelang makaparing kasuyuan at makaapostol a pamagmalasakit king sabla rang dapat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, pagmalasakitan da sanang apawi ing danup a makamate milyun-milyung tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Para kekatang makatipun keti ngeni, maralas ta sana at karapat-dapat makirake king bangketi ning Ginu, kambe ring pasalamat a pusu, ban keta pasublian na katang mie king tauling aldo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mikakalugud ke sana, antimo nung makananu mu keng liguran. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, pasalamatan da ka para kaniting kayaldawan. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mo sana reng miyayaliwa ming kayadwanan, at pakibatan mo sa reti kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu ing pamananggap ning parokya karing banal a laru a mebendisyun king misa ning banal a laru. Ing laru para karing masakit. Mananu na sang ding masakit a milanyan kaniting laru, panamdaman ding pakalulu nang Kristo, at ing magligtas nang lugud king katawan, kaisipan, at kaladua. Ing banal a laru ning Krisna. Mananu na sang ding milanyan kaniting mabanglung Krisma, ring anak at matua, a mabinyag at makumpil, at ding paring miordenan, panamdaman de ing kalam at regalu ning Banal a Espiritu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, gawan mu keng karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Balang oras a daraun mi iting sakripisyu, maganap ing obra ning kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ya ing tune at alang anggang pari, a miyain king alang kapupusan a daun, dinaun nang mumuna ing sarili na keka, anting ain na makakabus, at penabilin na kaming miyain kaniti king keyang kapigaganakan. Ban kanita, nung mamangan kami king tinape ning bie, king banal a pamisulung iti, malyari mi yang apamalita ing keyang kamatayan, angga king keyang panyatang. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ring banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ginu, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, O Ginu, pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal king kekang Espiritu, deting ain a daralan mi at daraun keka, ban magawa lang katawan at daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at binye ne iti karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne karing keyang disipulos, at ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ginu, ing makaligtas nang pamailas at kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang. Daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakrifisyu. Balikdan me pagamu-amu mi ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan ming midaun king bie na, pauli ning sakrifisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sa, king ikaming mipasiknangan king katawan at daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang maging metung mung alang anggang daun keka at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning nuan mung apostol at maligayang martir, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, mananalig kaming mirinan kasaupan alang patnat king arapan mu. Pagamu-amu mi, O Ginu, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sa king kasalpantayanan at lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang alipan, i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. Mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin ning pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meangu na bie, at ding sablang keka memuna at memuna keti king yatu, malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit king lubus mung ligayang alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati kaming miligtas king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ing kekatamu pung komunyon kaniting Huwebes Santo, it would be a double specie. Ing katawan ampo ing daya na ning Ginu tamung Jesucristo. So, ing egana-ganang pamagkomunyon, maganap ngan king kapamilatan na ning dila. Dakal-dakal pung salamat. Katawan a midaun para keka. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, tatanggap keng panibayung bie king pamangan a pigkalub na kekami keti sulip ning Anak mu. Akamtan mi sa ing ganap a kasngawan king pamisulu-sulung iyampang mu kekami king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo sedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Mipuri Jesus king Santisimo Sacramento. Mipuri at misamban kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Mipuri Jesus king Santisimo Sacramento. Mipuri at misamban kapilan man. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mipuri Jesus king Santisimo Sacramento. Mipuri at misamban kapilan man. Magumpisa kaniting oras a iti anggang king kapitangan ning bengi, kekatang batyawan at antabayanan ing Ginu king pamanalangin. Ang sinumang sa akin mananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga nang masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibiga'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Kung paano mahal ako ng aking Ama, sa inyo'y aking ipinadarama. Sa pag-ibig ko kayo sana ay manahan, at piling ko sa inyo ay magmahalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibiga'y Mayap a bengi pu kekatamu ngan pu. Papanatilian tamu pu ing katahimikan kabang atyu tamu pu. child. This darkness isn't emptiness, for here I mold your heart unto my image. Painfully you long to see the self you yearn to be, but fear to know. The world from which you flee, in me find home. All these I give you if you remain in me. I am ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free and bring your heart to me. God, I'm ever here, my child. You need not fear. The dark will set you free. That my heart like yours was to me. The God of silence beckons me to journey to my heart, where he awaits. O Lord my God, teach my heart where and how to seek you. Teach my heart where and how to find you. You are my God and my Lord, and I've never seen you. You've made me and remade me and bestowed on me all the good things I have. And still I do not know you. I have not done that for which I was made. O Lord my God, teach my heart where and how to seek you. Teach my heart where and how to find you. For I cannot see you unless you teach me, or find you unless you show yourself to me. Let me seek you in my desire. Let me ko sa'yo. Sa bawat hakbang mong palayo, nananangis tong yaring puso. Hangad pa rin ang piling mo. Paanong di kita ibigin? Paanong di ka patawarin? Bago ka isilang sa lupa, ika'y akin nang inaruga. Sa bawat pagtawag ko sa'yo, sa bawat hakbang mong palayo, nananangis tong yaring puso. Hangad pa rin ang piling mo. Paanong di kita ibigin? O Dios, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay. Sa lilim ng iyong mga pakpak, umaawit akong buong galak. Aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo, kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang kamtan, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit, umaawit, umaawit akong buo. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik, iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tunutan mo ang aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang at sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim, o sa palengke din naman, ikaw ay naghahanapbuhay. Dulutan mong aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala, ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. The Lord is my light and my help. Whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life. Before whom shall I shrink? There is one thing I ask of the Lord, for this I long, to dwell in the house of the Lord all the days of my life, to savor the sweetness of my Lord, to behold his temple. O Lord, hear my voice when I call. Sa panandalian at huwag matilang, ikaw ang aking tanging tagapagligtas. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, ibig mo'y isang awit paghilom. Sikwa sa aking kalooban, iyong masdan, paupain ang bugso ng kalungkutan, yakapin ng buong higpit iyong anak, nang mayakap din ang bayan mong ibig. Panginoon ko, hanap-hanap ka ng puso, tinig mo'y isang awit paghilom. I just ran out of roads again. Don't know where to turn. I started counting stars again. Then I lost my way. I just ran out of time again. Will I ever learn to stop only to learn I've lost the day, the last thing I need is to hear this whisper in the wind. The last thing I want is this voice that rises from within. I'll need to go home soon, I know, but maybe tomorrow, not now, when the last thing I need here and now is this lasting need for you. I've been rushing out of rooms again, too afraid to stay.